Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga di kang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Iniyan mga notisya nga nahikayan Este News, Biyernes, Mayo 1. Mga laray uluhan ito natin mga sumat, General Community Quarantine na Eastern Samar, ginpahalawig nga dahiton Mayo 15. Waray programa iton gobyerno probinsyal para libre nga transportasyon para hiton mga stranded nga estehanon gawas hiton probinsya. Ngan masobra 8,700 na iton mga Filipino nga positibo hiton coronavirus disease. Gintatalinguha itong gobyerno probinsyal nga mabuligan iton mga estehanon nga napipiit yan na o stranded haiba nga mga lugar dara iton igin papatuman nga lockdown. Pero ginklaro nga hayana waray programa para iton libre nga transportasyon para iton mga may plano nga umuli nganhi. Adian report. Wara pa iginhayag han opisina itong gobernador nga maghahatag hin libre nga sasakyan o transportasyon para iton mga estehanon nga aadto gawas iton probinsya labi na Metro Manila nga karuyag umuli ngan hihapanahon nga mabulkas na iton enhanced community quarantine. Sumala kan Provincial Administrator Nelson Cortez, dara iton kadamo han naghayag nga karuyag na nira umuli diri ini makakaya nga gastuhan itong gobyerno probinsyal. Waray magsiring nga magkakamay magpro-provide kami mga sarakyan partihan mga manguruli kay medyo dirito naton kaya sugad kadamo ito aton expectation dahil ito yung mga almost 20,000 na mag-uuruli no? Kay ang sulat pala para nga nagpa-reserve is 500 na katao no? Based on ordering a meeting na daya na magdidinugang python ngan damo manggod yan na dito Manila, karuyag magpauli ang mga nasingat ng Manila para magbiling in trabaho. And most of these are daily wage earners. So waray mga trabaho yan na. Nagugutom, kay diri liwat nila tinatagad ko in relief dito ang mga barangay, kay diri man hira taga dito. No? Diri ra dito anon, tulahira para magtrabaho. Expected natin nga damo iton mga muli. Iton binubuhat yan na ni Governor Ben Ivardone amo iton pakikipagsumpayan ha mga LGUs kundiin may ada mga estehanon nga stranded para naman la matagan hirahin bulig so gaditon pagkaon ngan kanan kada adlaw nga panginginahanglan. May ada nga ni hiniigin hatag nga numero kundiin pwede tumawag o mag-text iton mga stranded nga estehanon. Nakikipagsumpayan gihapon iton gobernador habuhatan ni Senator Bongo para iton iya programa nga balik probinsya. Binubuhat iton provincial government iton iya makakaya para iton mga estehanon nga hapagkaya na inwaray dinhi nga napipiit darahiton mga lockdowns. Pero padayon nga nag-aandam iton mga LGUs dinhi aton probinsya darahiton ginbabanabana nga damo nga mauli nganhi kahumanla hiton lockdown ilabi na Metro Manila. Ginmanduan na iton nga tanan nga bungtungan syudad nga maghimuhin mga isolation facilities para hiton mga madatong dara kay iton pagkwarantina yana indiri nala didto hiton mga balay kundi didto nahin mga pasilidad nga gintudlok hiton gobyerno. Emphasize ni Gobidan meeting ng mga mayor is to set up an isolation area no para haton magpapauli na maupay kay ang Department of Education na kamay na guidelines na pinapagamit na ang era mga eskwelahan ang mga classrooms no ipapagamitan para as isolation area no. Didahan pinakabago nga executive order nga iginpalusad han gobernador para han extension iton General Community Quarantine. Klaro dida iton Section 2 nga nagsisiring nga iton nga tanan nga tawo nga masulod nga niya Eastern Samar bisan ti kang diin nga lugar in kinahanglan nga pumailarom hin mandatory nga 14 ka adlaw nga quarantine nga ipapatuman ngan igmo-monitor hiton mga local government units. Bisan din ha syudad iton Boronga, nagsiring hi Mayor Dayan Agda, nga iton city government inwaray programa para hin libre nga pasakay, para hiton mga aaduyan na haiba nga mga lugar ngan karuyag na umuli. Para iton mga opisyal iton Eastern Samar, dako nga ayat iton pagsiguro nga malilikayan iton pagsulod iton coronavirus disease. Target kasi hini nga mamantiner iton estado yana, kundiin waray bisan usang nga kaso iton COVID-19 din hiha aton probinsya.
Gintatalinguha iton sangguni ang panglunsod nga matuhay iton problema kasumpayhan nalalangan o nadidilatar nga payroll hiton mga job order employees hiton city government. May report ni Francis Chusongko. Mga nadedilatar nga mga payrolls iton mga job order employees o mga casuals iton Borongan City Hall in matatagan na in kadagmitan nga aksyon mahuman ini paghirohimang rawan kakulok han ginbuhat nga session han sanggunian panglungsod. Usa ha mga diskusyon han ika-35 nga SP session ang pagmiminala kasulbar nga mapadagmit na iton pag-releasean payrolls hadtong mga casuals labi na yan nga naimumutang kitahin panahon iton usa nga pandemya. Sumala pa kan Councilor Attorney Kathleen Kainday nga tikang painihan-tika nga problema antis pahira pumuroko pagkakonsehal. Dugang paniya nga may ada na nira igin i-implementar nga bago nga eskema kung pamaagi para madagmit na iton panhatag han mga payrolls. Sa daman na pagkaistoryahan niya na regarding han aton mga casuals sa city government kay napansin naman no tika nga ng pagpuruko din ni city government nagkamay dahin parang mga instances nga punta tapos na iya trabaho iya casual for November makakarawat pala hin sweldo matatangpos na December. So parang makaluluin ngat mga casual employees nga nakapag gasto na pamasahe pagkanhi or may nanira kumbaga nagkakapagtrabaho na hira tapos dilagap na hatagan irasuhol. So kami din ni SP amon daman kinita nga problema. So among kuntat nga mahimuan hin paraan din na City Hall nga mas streamline it atan processes nga diri kunta damon na taagian dapat makadilatar base after hiton ng casual memo with other usa nga empleyado diri mag-iiha within a reasonable time pwede na daman hira makarawat at irasweldo diri nga mag-uusap pa or duha pa ka bulan antes sira makakarawat. Iniindara kay iton buotan han barangay affairs nga accountancy nga amo nagproproseso han nasabi nga mga payrolls nagkukulang hin eksakto nga mga tao para agud mapadagmit ang panhatagan payrolls. Dara na inihan kadako han kabug-usan nga ihap hiton mga casuals. Dida naman hinusa nga eksklusibo nga pakipaghimang raw kan City Mayor Diane Agda nga ang mga nasulod na opisina iton Sabado nga Domingo ingintatagan hin overtime pay. Pero ha mga opisina la ini nga manginginhanglan tapuson o di nga ni pagdagmiton iton ira trabaho. Ginahangyo naman iton sanggunian panglungsod ngadto mga casual employees nga intindihon ini nga kahimta nga ira na lagidgid nga tatagan hin madagmit nga aksyon para maresolbar na ini nga problema mahitungod hiton nalalangan nga mga payrolls. Tikang Didia Syudad ng Borongan, Francis Chusongko, Eastern Summer News Service. Expanded Sure Aid Program hiton Office of the Provincial Agricultural Services usa nga proyekto para initon mga parauma sugad man iton mga nagaataman hin mga hayop. May report ni Angela Lagrada. Expanded Sure Aid hiton Office of the Provincial Agricultural Services kun OPAS para mga rice farmers ken mga paraghayop igin patuman agud mabuligan hira iton ira pang kinabuhi labi na yan nga nakakwarantina. Ang focus in Expanded Sure Aid Recovery Assistance Program to farmers diri na yan nakapokus ng mga rice farmers kundi rin na mga paraghayop parang kahimang pidiri, ang mga backyard, talagang tila ang mga small scale para pangisda. Loan assistance hinihiya itong Department of Agriculture. At pag-apply hini, ato ang mga municipal agriculturists or city agriculturists. Igin dibidiri niyan mga bugto. 640 nga mga parag-uma ngan paraghayop in pwede makatagamtam han loan assistance kundi hirain makakarawat hin 25,000 nga waray porsyento ngan pwede baydan sa kubhinapulo ka tuig. Ang mga kwalipikado han nasabi nga programa Qualification. Tuwan na hiya, ang una, sa ipadiri hiya ang sugad ng mga paragumbog, di ba? Dagdag ng mga parapangisda. Ang mga paragkawil ng mga pobre, marginalized, una niya. Ikaduha, registrado yan tinatawag na RSB is a registry system for basic sector in agriculture. Kaya sila enroll niya, kaya para iya negosyo, kung pananglit para pangisda, kung may pigiri, ma-insure niya
kung register niya, inisure liwat niya, hinuwaray naman niya ng bayadan. Ginpapabot naman ni Sir Virgilio Capon ngadto ha mga municipal ngan city agriculturist ngan mga technician hiton mga bungto nga dagmiton han master listing han pagdetermine han mga qualified beneficiaries han programa. Ang pag-umangan pangisda, inpipira nga pang kinabuhi nga gintutugot samtang nakakwarentina yan nga panahon tungod hiton COVID-19. Tikang dinihan syudad hiton Borongan. Angela Lagrada, Eastern Samar News Service. Gintatalinguha naman itong local government unit itong oras nga maging supisyente itong produksyon nida itong sektor itong agrikultura. Ma-report ni Elena Bingco. Tinatalinguha ang local government unit han oras nga maging supisiyente itong produksyon han sektor han agrikultura hit munisipalidad yan na ang napapailarom hira hitong kwarantina. Sumala kan Salvador Dalosa, municipal agriculturist han oras, supisiyente itong narasyon hinbuga sa sakub itong era munisipalidad. Natin na atin total land area nga 3,000 plus natin nga kuan nga kahagnaan di dito munisipyo itong oras, 87% po ito na atin natamnan. Kapag kaya na, tapos na-harvest. Kapag kaya na, 70% of the 80% na po. There is na 3.2 hectares na increase ang ating production. Metric tons per hectare. Oo, ang ating bugas, ang late confidente. Kita nga nakakapag-istorya nga diha oras, sufficiente po ito natin supply ito bugas. Hiton livestocks naman inan barangay Sabang ito nakukuhaanin supply para hiton bugus nga bungto. Kaya na po medyo successful kahiraan atin kinukuhaan na iton atin supplies yan na iton karne iton karne ha oras. Actually naangkat kita haira hina average of 15 heads per week. Alternate cropping naman ito na hinanabo ha oras kundi in katitima pagtatanom hinumay, hindi na hira magtatanom hin mga duma. The strategy of the farmer nga sugaditon and inaabuyonan natin ito. Kapag kaya na may kita about 7 barangays nga na-engage into 6 barangays rather nga na-engage iton root crops production and itong total area na natanman natin para itong root crops may nakita 8 hektarya po. Ang LGU naman ay nagde-develop in nursery kundi inagpro-producerahin magdiro-dilain niya mga seeds para hiton mga parag-uma. Tikang Diniya Syudad han Borongan, ini Elena Bingco, Eastern Samar News Service. Samtang itong mga magturutdo didahin mga pribado nga eskwelahan din ha Borongan naglalaom nga kunta mahibubulig hiradida hiton mga benepisyaryo hiton social amelioration program. May report ni Francis Chusongko. Mga manturutdo hiton mga pribado nga eskwelahan din niya syudad hiton Borongan inaglalaom nga may bulig daman hira hiton social amelioration program hiton gobyerno. Iniinhabot nga hiton COVID-19 pandemic kundi ginpailarom ang mga lalawigan ngan syudad hiton nasod hin enhanced o general community quarantine in para mapugnan ang padayon nga nagsasara nga virus nga naging kausahan pagsuspende hiton mga klase hanga tanan nga mga antas. Ngani darahin ni inapektado gud iton mga manturutdo nga adaa ilarom hiton pribado nga sektor. Sugad na kan teacher Jose Adrian Colico, 18 ka tuig na nga nagtututdo sa St. Mary's College of Borongan. Sumala iya nga hira inaglalaom nga buligla naman hira iton SAP. Dara kay kinahanglan man gyap ni ra iton ayuda pinansyal tikang hiton gobyerno. SAP han Social Amelioration Program hikami St. Mary's in Kunta na nangangamuyo nga hikami liwat mahibulig subay pagkaya na kasi kung paagi ha pansweldohan may ada agad pero iniin katungod man naton nga makakarawat siguro nga tanan para maging maupay taton kabutang. Dugang pa ni Teacher Colico nga nakakakarawat gad hira hiton ira sweldo pero dara kay ira man daman hingyap nga hibulikan SAP dara na hin kakulangan hin pangastos hiton tig kada adlaw. Ngan subay pa kan Sir Colico nga karuyag nira iton mga pribado nga eskwelahan in magtikang iton ira klase dida na hiton ika-Agosto para mahirutan nga diri maperwisyo iton ira kinabuhi sugad gihap iton mga estudyante. August na magtikang para to count han 10 months
nga pag-start nga pagkuanhan klase nga mapunan ang kakulangan or singon ta mapunuan an 10 months nga kuanhan usa ka school year. Pero Samtang nahimumutang laghihap iton syudad iton Borongan, hingin pahilawig nga general community quarantine tubtub ito ni kakensi iton Mayo, nga nabibilin laghihap nga waray kumpirmado nga kaso hin COVID-19. Tikang didiya syudad ng Borongan, Francis Chusongko, Eastern Samar News Service. Dara naman iton igin papatuman nga general community quarantine, diri igin tutugot iton anuman nga mga aktibidad ha mga simbahan. Sanglit may ada bag-o nga pamaagi iton Flores de Mayo nga binubuhat naman hatag sa tagsa nga mga panimalay. May report ni Eliza Celada. Hina nga Mayo 1, 2020 in pagtikangan Flores de Mayo. Pero dara hini nga krisis nga ginaatubang yana, ang pagsalinurog ang Flores de Mayo in may bag-o nga paagi. At sa Prinsian Medalya Milagrosa, irig sa salinurog ang bugos nga bulan han Mayo ang Flores de Mayo, diri suludan simbahan pero di dahit mga panimalay. Samtang ginsi celebrar ang Flores de Mayo hiton sulod hit balay, ang Voice of the World Media Network in mabulig ha kada pamilya nga karuyag magsalinurog hiton Flores de Mayo. Pinaagi hiton broadcasting Marian Catechesis ha TV, radio nga social media platforms. Hauna nga bahin ang katekismo, in magkukulaw nga mamamati it mga kabataan, ha TV, radio nga social media hiton alas 2 nga alas 2:30 hit kulok. Nga susundan naman hiton pagtutdo hit mga katekismo hiton kag anak. Hawman naman in magrorosaryo nga mga ngadi hiton novena. Ngan magahala dirahin bukad dito hit ginhimo nga altar kundi na ato an imahe hiton Birhen Maria. Ang Flores de Mayo in home pagbubuhaton niya nga bugos na bulan han Mayo. Tikang didihan syudadhan Borongan, inihialay sa Silada, Eastern Samar News Service. Iginpalusad ni Governor Ben Ivardone ang executive order na nga nagpapahalawig iton general community quarantine dinhi probinsya iton Sinarangan, Samar. Didahan bago nga executive order extended ini nga da hiton Mayo 15. Nakapati kini iton mga igintutugot nga diri mga igintutugot nga negosyo nga mga aktibidad base na hanggiya nga iginpalusad han National Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases. Haros nga tanan nga negosyo in igintutuyang na perala hiton mga diri makakapatuman in social distancing, so gaditon mga gym, fitness studio, gambling and betting activities, travel agencies, tour operators, entertainment, business, political, ngan sports related gatherings. Ngani may ada gyapon ni regulasyon dida hiton mga hotels kundi iton mga hotels in magagamit la para naman hiton pag-accommodate o pagkarawat hin mga bisita nga may ad na booking antes an Mayo 2020 sugad man gihapon iton mga distressed overseas Filipino workers o mga na-repatriate o napauli nga mga OFW, mga diri OFW nga kinahanglan po mailarom hin mandatory facility-based quarantine sugad man mga healthcare workers nga iba pa nga mga empleyado tikang naman hin exempted nga mga establisamento. Didahan na sabi nga hanaunang executive order igintutugot na kuntan mga religious gatherings pero kang ginalahan aga may adahayag ang National IATF nga pwede itong religious gatherings sa ilarom hin general community quarantine. Iton section 2 didahan mando in nagsisiring nga may ada 14 kadlaw nga mandatory quarantine hiton nga tanan nga tawo nga maabot nga niya Eastern Samar bisan kundiin hiratikang. May ada lagyapon ni restrictions iton gios iton mga tao ilabi na iton mga senior citizens ngan mga minor de edad pero may ada hinipipira nga mga exemptions. Kasumpay hini igin papahayag gihapon dida nasabi nga executive order nga ginpapahalawig daman iton operasyon hiton mga tindahan, supermarkets ngan mga groceries para naman hiton nga tanan nga mga tao. Magpapadayon ito naton mga sumat kataliwanhin mga pahinumdum. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumo. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kapatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga ikang newsroom and Eastern Samar News Service. Este News.
May ada mga kabataan, mga batanon, nga tinatabangan na iton kinabuhi. Damo aira, iton may ada na babarakan, unahadlukan. May ada naman na diri na nga nihin kabuhi. Tungod kay kaira pag-abat o pagtanaw, waray nakarawat una higugma haira. Usahay, ginbabasol pangari nira, an ira mga kaanak. Tungod hindamo nga mga problema, ganati ka ngahaw han ira pamilya. Kapag katinuod, maupay iton kinabuhi. Waray mas mamaupay pa kayhan kinabuhi. Kay kung mahiintindihan la, bisan pangani ang mga problema, mga kabarakan, mga ayat o mga challenges. Nakakabulig ini, base pakusgon, an kasing-kasing, an kadatagsa, o an kinabuhi. An batanon nga nadiri o nga diri naagihin kakurian, natitigurang nga maluya, malubay, oray kusog, o diri nagiging malipayon. Sanggit ayaw igraot hinbuot, kung usahay naagi indamo nga mga pagsubok han imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat, nga buhi ka. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng waray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom, and Easter Summer News Service. Este News. May na 8,772 nga mga Pilipino itong positibo itong COVID-19. Nahitalahan Department of Health in 284 nga bago nga mga kaso yan ang adlaw, 11 ang patay. Ngan itong total nga ihapan mga namamatay inaabot na 579. Ginpahalawig ang gobyerno itong lockdown na Metro Manila nga iba nga parte itong Luzon nga dahil Mayo 15. Itong mga naka-lockdown amo naman itong Cebu City, Cebu Province, Iloilo Province ng Dyvw City. Samtang ginbawi kaninahan aga han Interagency Task Force ang ira na una nga pahayag nga igintutugot itong mga religious gatherings ngan mga work meetings hailarong itong general community quarantine. Darahini diri naliwat pwede itong mga public mass ngan iba pang religious services. Pakyas gihapan gobyerno nga matapuan target nga makatest hin 8,000 nga para itong COVID hakada adlaw. Haya na itong kanan nasod testing capacity in 6,000 la hakada adlaw. Igin-report pa ang Department of Health nga 1,694 nga health workers din sa Pilipinas in-infected na itong COVID-19. 566 sa ira in mga doctors, 638 in nurses, ngan itong iba in mga health workers gihapon. Didahini nga ihap 33 han mga namatay, ngan 24 hini in mga doctors. Itong mga health workers in na-representar hin 20% itong mga coronavirus cases din sa Pilipinas. Maabot lahin 7.8 milyon nga mga pamilya nga angay kunta kumarawat ang emergency subsidy program o ang bulig nga saad ng national government ang nakakarawat hini yan na nga ultimong adlawhan Abril. Ini ang inamin mismo ang DSWD. Hailarom ang emergency subsidy program, 18 milyon nga mga kablas nga pamilya intatagan hin kantidad nga 5 nga din 8,000 pesos sa kada bulan sa kubhin duha ka bulan. Pero subayhan report, 10.1 milyon o 56% lahan mga target beneficiaries ang natagan. Una na nga nagpahimat nun ang Malacanang nga maatubanghin mga kaso administratibo nga kriminal itong local government executives nga diri makakasunod hini.
Pero nagsiring ang DILG nga mahatag hirahin 7 ka adlaw nga extension nga dahin pipira nga mga local government units labi na dito hiton dako ang populasyon. Iginanunsyo naman han Malacanang nga may ada mga pagbabag-uhin pera nga palisiya di dahiton emergency subsidy program. Di dahiton bago nga patakaran, iton mga kablas nga pamilya nala ditohin mga lugar ha ilarom hiton enhanced community quarantine kahumanhan Abril 30, iton makakakarawat hiton subsidy niyan hiton bulan hit Mayo. Nagsiring pa ang DSWD nga iton final guidelines para hiniinig papalusad hiton Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases dida hiton maabot nga mga adlaw. Damo kasi ang mga problema nga na-eksperyensyahan han mga beneficiaries ng mga opisyal didahan pag-implementarhan ESP. Mayada mga higayon nga ang estimated nga ihapan beneficiaries indiri na susubay han pagtalahan DSWD han mga tao nga angay matagan han ayuda. Gintapos ang Communist Party of the Philippines yan nga adlaw ang ira igindeklarar nga unilateral ceasefire ngan ginmanduan ang ira armado nga grupo iton New People's Army nga igpadayon na iton opensiba kontra iton mga puwersa iton gobyerno. Sumalahan mga rebelde, nagpadayon ang counterinsurgency operations ang Armed Forces of the Philippines hay iba-iba nga partihan nasod bisan ko nagdeklarar ang gobyerno hin ceasefire tikang han Marso 19 nga dahan Abril 15. Nagsiring pa ang Communist Party nga may ada nira mga tropa ngan damo gihapon nga mga sundalo ang gobyerno in namatay didahin mga enkwentro han nakalabay nga 36 ka adlaw mentras nga may da ceasefire. Ginextend nga nira ang ira deklarasyon subay nahan panawagan han United Nations nga igudong anay at iton mga giyera ngan mga empati ha magkaiba-iba nga nasod mentras nga inaatubang hiton kalibutan in mamandako nga problema iton coronavirus disease. Iton mga kolehiyo ng mga universidad nga mag-iimplementarhin flexible learning in pwede na magtikang hitong ira 2020-2021 school year yan ang Agosto. Ini ang pahayag ni Chairman Prospero Dyvw hitong Commission on Higher Education. Sumalakan Dyvw itong flexible learning para hitong higher education in kombinasyon hitong digital ngan non-digital technology. Iton mga HEIs nga nagamit hin residential o face-to-face setup in pwede naman magtikang hin klase yan nga Setyembre. Mahinunumduman nga may mga eksperto tikang han University of the Philippines nga nagrekomendar kan President Duterte nga iton mga klase in kinahanglan suspended tubtob hiton Disyembre yan nga tuig para makontrol ang pagsarang hiton virus. Pero may grupo hin mga pribado nga eskwelahan ang naghayag na hin kahulop dara hiton kadilatar hiton pag-aabli hiton klase. Sumala itong Coordinating Council of Private Educational Associations nga maabutin 55.2 bilyon pesos iton mawawara kung diri tugutan nga mag-abri iton mga klasehin mas temprano. Una hini nagsaring ni Dyvw nga iton mga HEIs in gintugutan hin pag-adjust han gin-aprobahan nga academic calendar habot nga hini nga pandemic nga inaatubang iton bugos nga kalibutan. Para ito natin mga sumati kang halangyaw, diri daw pwede makadeklarar iton Estados Unidos hinhulos nga kadaragan kontra iton coronavirus disease. Ini ang pahayag ni President Donald Trump pero nagsiring ang presidente nga magiging dako nga pitad kung mawara na iton virus ngan bumalik iton marisyonira nga ekonomiya. Masobra 60,000 nga mga Amerikano ang namatay darahin nga virus pero nagsiring ang presidente nga mas habubo iton death toll sa Estados Unidos kung ikukumpara sa ibang mga nasod. Dako gihapon iton iya pagtapod nga hinay-hinay mabalik iton marisyo nga ekonomiya dida iton maabot nga mga bulan ngan mabalik han pinakamaupay nga dalagan iton ekonomiya pag-abot iton 2021. Samtang ko konsiderar naman niya nga butang half staff iton mga bandera iton Estados Unidos ha White House nga iba pa nga mga lugar kung mapaghatag dungog nga dahan mga tao nga namatay darahan coronavirus. Naglalaom iton hepe iton United Nations nga iton mga nasod in sumunod han ihemplo hiton South Korea nga manilampuson dida han pag-atubang ngan pagsurapo han coronavirus pandemic. Sumala kan UN Secretary General Antonio Guterres nga hayana waray na bag-o nga kaso hiton COVID-19 sa South Korea. Nagpresentar gihap ang nasabi nga nasod hin mga plano para hin ambisyoso nga kampanya para atubangon iton issue hiton climate change kahumanira masurapo ang problema itong COVID.
Sumala iton Korean Center for Disease Control and Prevention nga iton total nga kasuhan COVID-19 inabutin 10,765 may ada 247 nga namatay 9,059 naman ang nag-upay na. Hinay-hinay nga paghabubo iton mga kaso nga ginpagaan na nga nira iton ira mga social distancing guidelines. Ang una nga kaso yung coronavirus sa South Korea nahitala niyanhan Enero 20. Ngan para ito naton weather update, padayon nga ginbabantayan ino sa low pressure area harani iton Mindanao. Alas 13 na nga kulop ang low pressure area inakita mga 805 kilometros sinirangan hiton Dyvw City oha coordinates 6.1 north 133.0 east. Ini nga LPA insakop dida iton intertropical convergence zone nga nakakaapekto hiton Mindanao. Darahini iton Mindanao, sinirangan Kabisayaan ngan Central Visayas in magiging maarom ngan makaka-eksperyensyahin mga pag-uran, pagdalugdog ngan pagkikilat epekto hiton Intertropical Convergence Zone samtang iton Metro Manila ngan nahabibilin nga parte iton nasod may ada gihapon mga pag-uran dara hiton easterlies o hangin tikang Pasipiko. Ang pinakamapaso nga temperatura nga nahipatike na nga adlaw in 34.6 degrees Celsius nahitala ini alas 2:50 iyan ang nakulo. Inan mga notisya nga nahikayhan Este News, amo inihigiden, mapay nga oras, salamat tayo nga tanan. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Kung problema mo